pati ni Espiritu Santo. Amen. Amang mahirakon asin maugayon, minakumpisan kami kan sa mga kasalan, asin mapakumbabang minaranis sa imo, sa paghanap ng kapatawaran asin buhay. Sa muyang pangangaipo minadulo kami sa imo, tanganing hagado ng samong proteksyon laban sa COVID-19 virus, na nagpurisaw asin nagbawi ng kadakon na buhay. Hagad mi sa imo ngunyan, dininga kami ng pagkamot, asin huli ka nakakaumay mong kamot. Halayasa mo ang takot sa helang asin kagadanan. Bilugunan sa mong paglaom, asin pakusugon ang sa mong pagtubod. Namimbi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan, na maghanap ng bulong sa helang, asin mapundo ang pagulakit kaini. Bendiusinian sa muyang paginguwa na gamiton ang mga nahimong bulong, na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapabinya mo ang nagataman sa samuyang salud, nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang, na may mahusay na kaaraman na sin pagkaherap. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, asin proteksyon sa kahilangan. Ipinapabinya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos, sirugaan man nagataman sa inda, tawin ni kapahingaluan na ding kasagkoran, ang gabos na nagadan, asin ranga ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panoy nining kilipisilan, na maghinguwa para sa karahayang kang gabos asin siring man, magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan malugod ng krisis, hulikan sa muyang pagmakulog asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara ini sa mo sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos inahagad niya mo, o Kristo sa imong aki, na nabubuhay sinagadi kaiba mo, asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na inaanin Diyos. Haray pagpabayaian sa muyang makahagadan asin mga pangangaipo, alagad agawa kami sa gabos na kapahamakan, pumamaruayo na simbahan na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ng mga naghihelang, ipamibimok kami. San Jose, Ipamibimok kami. San Rafael Arcangel, Ipamibimok kami. San Roque, Ipamibimok kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibimok kami. San Pedro Calungsod. Ipamibimok kami. Amang makakamhan, initas mi ang sa mga puso. Sa pagpasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa imong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asan hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman, kan sa imong nilalang. Day minasabutan na sa notob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asan ngunya namamatian mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadako na sa nagkukusugan ng mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibilikan kundi ika, mamumuto na ama. Sa imo kami nahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan, ilikay mo kami. Ang sa mga namumutan na sa mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kami magtalubo na maging responsabling paraataman, kan sa imong ninalang, asin mga matinabang na parasurog, kang kapwang nangangaipo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimok kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimok kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimok kami. Sa ngalan ni Ama, ni Naki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Patukaw po. Diyos maray na aga sa libat mga tugang,
Ngunyan, ika-20 Domingo sa ordinaryong panahon. Sa buhay nin sarong Kristiyano, ang mga pagbalo, nagiging parte kang pagbaklay, pasiring sa kaharian ng Diyos. Sa mga pagbalo na ininahiling, kung sain kita sa pagtubod at pagkamuot sa Diyos. Sa mga babasahon ngunyan, tinatawang kita ng realidad sa buhay na nagtutubod sa Diyos. Ang pagsakit at sa pagbalo dahil sa pagtabang, asin ang pagkabarangaan ng pamilya dahil sa pagsunod sa Diyos. Sinasadol kita sa tao ni mga ini na makanood na mas pahalaga niya to ang pagtubod asin pagkamuot sa Diyos. Tas siya ang may kapangyarihan sa gabos sa kinaban. Kunyaon kita sa iya, itataw niya sa tuo gabos ang tunay na buhay sa iyang kahadian. Sabay man nato sa tamis ang inian mga minasunod na intensyon. Thanksgiving by Jose Penilios and family for their golden wedding anniversary. Special intention, Melita Mindones. Asin para sa kapengaluan kan mga minasunod na kalag. Roy Randolph ni Bebelin Palangka and family. Froilan ni Roseby Asupardo Cantara and family. Charlemagne Joseph ni Carlo Magno M. Diaz and family. Rolando ni Dr. Teresita Plaza and family. Salvacion ni Dr. Joel San. Salvador Canaranas family. Ruben and Salome Canonias family. Domingo ni Lolita in Alta. Yumeriano Canacende family. Juan Asin Gloria Pilar. Selvia Asin Antonio. Ruben, Ihino, Andrew Juanito, and Miriam, Canasopardo and Cantara family. Praxedis and Nelson Senior, Canron family. Syria, Salvacion Borlagdan, Augusto Can Agravante family. Teresita Can Galvez family. Salvador Can Aicardo family. Asin para sa kalagman ni Rufino Senior, ni Heidi Asejo and family. Asin para sa kalag ni Ray Asin Rosana, Can Quintanilla family. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon. Pamamayuhan na Reverend Father Alan B. Apuli. Matindog po kita asin awiton yato ang awit sa pagpuo. Magawit sa kahuragan, itaas sa iyang banwa. Inabot maging batas, tinipon maging sarap.
Sa ngaran ka nama, aki Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tuong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, kagurangnan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangnan, maherak ka, kagurangnan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kainasan, asin sa dagang katulinongan, sa mga tao marahayan mo. Inomaw ika, rinurugyaw ika, sinasapami ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. O ika, napula mong kamurawayan, kamurangnan na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan. Kamurangnan aking bugtong Jesucristo, kamurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, hakika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inahan, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inahan, akohan sa mong pakimaherang. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kairaki kami. Dahil kasanaan banal, ikasanaan kakurangnan, ikasanaan urong kalangkaw. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos mo. Amen. Mamibi kita. Ika, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai nahihiling nakarahayan. Pabulusa ang kalaadan kan pagkamuot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga,
na nangungurog sa gabos na pagmawot. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibo mong nabubuhay sinagahade, kasarogan ni Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, madadagong niyato na si Jeremias pinasakitan dahil sa iyang pagtabang sa mga dukha, asin pagtuyaw sa mga may kaya. Alagad ang Diyos marahayon, asin day niya pinabayaan si Jeremias sa tahaw kan mga pagbalong ini. Inanyugun yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Ang mga prinsipe nagsabi sa Hade, si Jeremias dapat na ipagadan. Pinapaluyan niya ang buot kan mga soldados na uya sa banwa, asin ang bilog na banwaan, huli kan mga bagay na sinasabi niya sa inda. Hinahanap kan tawong ini, bako ang ikakarahay, kundi ang ikakaraot kan banwaan. Ang hading sa Zedekias nagsabi, uya siya sa saindong mga kamot, hulita ang mga hade, mayong kapangyarihan sa iya. Kaya dinakop ninda si Jeremias, asin inapon sa bubon, kan prinsipeng si Malkiyas, aking lalaki kan hade. An bubon, yaon sa natad kan bantay. Ginakodan ninda si Jeremias, asin ibinaba. An bubon mayong tubig, kundi laboy sana. Asin si Jeremias, nakalubong sa laboy. Si Ebed-Melech, nagluwas sa harong kan hade, asin nagsabi sa hade, Hade na sakong kagurangnan, maraot ang ginibo kan mga taong ini, ki Propeta Jeremias, na sa indang inapon sa bubon. Duman siya magagadan sa gutom, huli tamayong kakanon sa banwa. Si Ebed-Melech na taga-Ethiopia, tinugon kan hade, tulong lalaki ipag-iba mo, asin si Jeremias, hawason sa bubon, bago siya magadan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Ako naglaom sa kagurangnan, asin siya duminuko sako, dinangog niya sakong inagrangay. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Hinaawas niya ako sa hararom na kutkot, hinaawas sa malaboy na kalot, mga bitis ko sa iyang ibinugtak sa gapo, mga lakad ko sa iyang pinakusog. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Bagong awit ibinugtak niya sa nguso ko, awitin pag-umaw sa satuyang Diyos. Dakol ang mahiling asin magalang, dakol ang masarig sa kagurangnan. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Ako makairak-herak asin dukha, sa imong ginigirumdom kagurangnan. Ika ang sakong tabang, sakong paratubos, hare paghaloy, madya o sakuyang Diyos. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Dakul na mga bagay ang pwedeng makaulang sa to. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita sa kaipuhan na kitang nakatutok sa Diyos. Asin dapat na mas pinaurog ang mahalaga sa iyang mga katukduan sa to. Mga katukduan yung buhay, asin pagkamot. Inanyugun yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, kaya huli ta napapalibutan kita, ning kadakol na saksi, haliunta ang gabos na bagay na nakakaulang, saka ang kasaalan na nakakapurupot sa to. Dangan padagustang dalaganon na daing untok ang ipinapadalagan sa to. Danay nahilingunta si Jesus na iyo ang sinasarigan kang satong pagtubod, puon sa kapinunan, sagkod sa katapusan. Tinius niya ang cross asinda ipinahalagahan ang kasusupgan kaiyan, huli kang kaugmahan na nagahalat sa iya. Ngunyan, nagtutukaw siya sa tuo kan trono ng Diyos,
Hurup-hurupa kung paano niya natios ang makuring kaanggutan ka mga tawong para kasala. Tanganing da ikamo mapagal o da magluya ang sa indong buot. Hulit ang sa indong pakikipaglaban sa kasalan, da ipakamo nakilaban, sagkod na bumulos ang sa indong dugo. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog kami ang gabo sa pagrupyaw kang banal na Ebanghelyo. Tutuhan, ikaw ang buhay din kinaban. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sosog kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Nagdigdi ako sa pagdaranin kalayo sa kinaban, asin maawot ko na naglalaad na iyan. Igwa akong bunyag na akuon, asin napupurisaw ako sagkod na day iyan mautob. Sa paghuna nindo, nagdigdi ako sa pagdaranin katuninongan sa kinaban. Sinasabihan ko kamo, bakong katuninongan kundi pagkabaranga. Hulitapuon ngunyan an pamilyang may 5 kaayon mababanga, an 3 laban sa 2, an 2 laban sa 3. An ama laban sa aki niyang lalaki, an aking lalaki tumang sa iyang ama. An ina laban sa aki niyang babae, an aking babae tumang sa iyang ina. An panugangan na babae laban sa manugang niyang babae, an manugang na babae tumang sa panugangan niyang babae. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sabi po mga tugang sa sarong dokumento kan sa tuyang inang simbahan and dogmatic constitution on the modern church or Gaudium et Spes sa primero niyang or kaya sa pagpanginot niyang mga tataramon. Christ is the light of humanity. And si Kristo po iyo ang ilaw kan katawuhan kan kinaban. Kan pinaghurup-hurupan ko po asin ngunyan pasana pagbasa ko po kay ning ebanghelyo na sa tuyang nahinan yung ngunyan sosog kisan Lucas ngunyan po sa ika-20 Domingo sa ordinaryong panahon sa satuyang liturhiya. Giro po nakukonsensyahon ako mga tugang na sa katapusan makurahaw ako marhay na bareta. Ta girong nasusurface digdi, girong nakakuanin rason or justification na iwalon kan manugang su panugangan niya. Kaya suaki niya or suaki iwalon sumagurang niya, sumagurang man iwalon su mga aki. So, giro baka niya ako natakot ako baka pagkatapos kan misa pag uli nindo sa harong nindo mag-iriwal-iwal kamo. Nyata marhay na bareta. Ano po mga tugang ang kahulugan kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan kan sinambit ini ni Yesu Kristo na napadigdi sa ibabaw nindaga magdaranin na
pagkabaranga. Kaya nga ni po sa mga preaching, siguro ang tekstong ini ni San Lucas, this is the less quoted text. Dahil oriented kita na si Jesucristo is a man of peace. And He was preaching about love, na magkauruyon ang lambang saro, magkaigwanin katuninungan, and yet, digdi sa satuyang ibanghelyo, naiiba. Napadigdi nga ako sa indo, tanganing magkabaranga kamo. Ngani na magkaigwa nin dibisyon asin magkaigwaning kariribukan. Bako po ini mga tugang sanaan sa indong pagsabot literal. Kan sa tuyang nadangog mo niyan sa satuyang ibanghelyo na linaag kan mga kanya ibanghilista hali sa nguso ni Jesucristo. Kundi ang presensya nin mahal na Diyos sa satuyang atubang, it will entail, itinalaag kita po sa sarong posisyon na kaipuhan tang mag-gibo nin choice, nin desisyon, or kaya nin opsyon. Ang pagkamidbid kay Jesucristo na satuyang kagurangnan, igwa po yan nin epekto para sa satuya na mapili kita. It's either against Christ or in favor of Christ. Iyan ang magiging resulta kan sa tuyang pagkamidbid kay Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Diyan masusukol po kung saan kita mabaling. Dahil pwede na kita magtindog sa tahaw lamang. Dahil kung kita man dahil mag-cooperar, yaong kita, mediocre kita, it will or it means na kita man po mga tugang in one way or another kontra manggiraray kay Jesucristo kung dahil kita matake side. Iwini ang buot sabihon kan sa tuyang ibanghelyo ngunyan. Na kada bes kita nagkaigwanin oportunidad na mamidbidan si Kristo, permi kitang masaid po mga tugang, kumbaga sa tama or kaya sa sala. Si Jesucristo iyo ang katotohanan. Si Jesucristo, sabi kan dokumento na nasambit ko, ang Gaudium et Spes, ilaw kang kinakban. Siya ang susugan po kan liwanag asin diklom. An sa iya pong mga katukduan, asin an sa iyang buhay. Ilinatag niya sa satuya, gabos, nakaipuhan niya itong maaraman na misteryo kan sa tuyang buhay. Kaya nga ni sa dokumentong ini na na-quote man ni Pope or the late Pope John Paul II sa iyang Fides et Ratio sa relasyon kan pagtubod asin kan rason, sabi niya na si Jesucristo iyo ang final Adam. Kan sa iyang ihinayag ang misteryo kanama asinan sa iyang kabutan, ipinahayag sa tao ang tao mismo asin an sa iya po na padudumanan. Naaraman, naaninag niya to kay Kristo kung ano po ang misteryo kan buhay nin tao. Asin kung ano ang sa ituyang kaipuhan na gigibuhon digdi sa ibabaw nin daga. Mga tugang sa ikaduwang babasahon sa surat sa mga taga-Ebreyo, ngunyan man pinagsasadol kita asin pinapakusog ang sa tuyang buot. Yes, pag pinili niya to si Jesucristo, nakaakibat dyan po mga tugang an either na rejection sa satuyang buhay, it's either na dakulan madadagit sa satuya, or it's either po mga tugang igwanin ni posisyon, and we have been experiencing that. May mga time po mga tugang na pag nagpanig ka sa tama, na nagpanig ka po sa katotohanan, girong mas dakol ang nauuyam sa imo kaysa po nagugusto. And the church is also experiencing that way. Kada bes naninindugan po mga tugang ang simbahan, girubaga po na pinagtatatsara na permina sa ng kontra.
permina sa nangayaong kontra sa pag-asenso. May mga bagay po paano digdi mga tugang sa kinaban na dawa pagburotuhan nin tawo na liwaton dahil kayang maliwat dahil taiyan inayag ni Kristo. Si Kristo ang pundasyon. Ang magiging resulta kaiyan pirming magkakaigwan nin pagkabaranga dahil mapili kita kung saan kita maside. Now, kung magpili man kita po mga tugang sa pagkatotoohan or kaya pilion sa Yesu Kristo, aware po ang satuyang kagurangnan na yaon ang rejeksyon, yaon ang persekusyon, yaon ang pagkauyam nin tawo, bagay na na-experiensyan nga ni Yesu Kristo. Kaya sa ikaduwang babasahon, pinagsasadol kita na day kita panluyahanin buot. Girumdumon ngayon nindo, nakitayaon sa pagdalagan, day mawaraan sa indo pong mata na makaturuhok sa persona ni Yesu Kristo. Ano man na sina o kaya pinag-experiensya nindo nakadepisilan or pagtios, day man lamang nga iyan in komparasyon sa tinios ni Kristo. Na inasumir, inako ang gabos na dagit kang gabos na mga parakasala sa iya po na pinag-asumir, sa iya pong inako. Kaya sana dai kita mapagal. Ini ang imbitasyon kay ining ikaduwang babasahon na surat sa mga taga-Hebreo. Dahil yes, pag naghiwo kita nin tama or kaya nagsunod kita kay Yesu Kristo, naghinguwa kita po mga tugang kada beses na nagigibo kita nin desisyon. Kumbaga, pirmi ini po sa satuya ang pagpili kan maraot asin maray. Pagpili sa panig ni Yesu Kristo dahil kada beses, for example, so satuyang kiluhan, sa satuyang tindahan, kung bawasan ta ang kilo dahil aram iyan kan mga paratinda. Or kaya, suagom, madumuwa uli siyang matanga or mauli siyang saki or aman. Or kaya suaki, makimpit o dai makimpit sa magurang niya. Or kaya simpleng trabahador, empleyado, ma-report sa trabaho, on time o bako. Every minute mga tugang kan sa tuyang pagkabuhay, pirmi iyan crisis of making decision. Sunodun sa Yesu Kristo o dae. Kaya yaon ang pagkabaranga. Yaon po mga tugang ang satuyang pakikilaban kan pag-utob kang kabutan nin satuyang mahal na Diyos. An enot na mabasahon sa libro ni Propeta Isaías, pinapagirumduman kita. Naarog ki Propeta Jeremias na although pinakaraot siya kan mga prinsipe or kaya mga noble duman sa tubangang kang hade na si Sedekias, ta ini nga si Propeta Jeremias ngaya, tigpapaluya ngaya kan ang buot. Imbis ngayang magkurusog ang buot kan mga soldados ta, pinapaluya niya. Kaya ngaya dapat siyang gadanon. Dahil ta ini si Propeta Jeremias, dahil po siya mga tugang kaito nagtutugot na kaigwanin resistance kaito ki Nebuchadnezzar, itso mga Palestina sin mga Israelites dahil tagirong suicidal mission ito. Ang pag-interpretar kan mga namumuno ka ito, bako ngayang panig ini sa satuya si Jeremias, kaya gadanon siya. Ihulog sa bubon, kaya inulog siya sa bubon. But pasalamat man po mga tugang na igwanin dayuhan taga Ethiopia na iyong ngani si Abed-Melech na nagpresentar sa hadi. Manal na hadi. Sala ngaya sa mga tawong nag-usip asin nagsulsul sa imo. Wasun ta ngaya si si Jeremias, duman sa bubon, tas siya magagadan, dahil na nin pagkaon duman. Ang bubon na ito po, sa mga tigsasarayan ka ito kan tubig, kan mga kada bes pag nag-uuran, preserve sila nin tubig, tanganing pagtag-init, igwang may masupply sa inda. Hararom na mga bubon iyan, sa mga excavation duman po sa Palestina, na-discover iyan kan mga archaeologists. Asin, nagpapadara nin tabang sa mga tao na nag-uutob kang kabutan nin mahal na Diyos. Inimagtao sa tuya po mga tugang nin inspirasyon. Totoo man ang God,
lambang saro sa satuya, minaagikaan. Dakulon na mga contradiction sa satuyang buhay, pag kita minapanig sa kamaturan, asin pinipili niya to sa Yesu Kristo. Parte yan kan satuyang buhay. Minsan nga ni, nasasabihin tayo, nyata kagurang nan, grabe lugod ang tinitios ko. Nagigiman akong dibuto mo, nagsusunod man ako sa sain mo. Nyata dakulon ang sakuya na naaagihan na pagsakripisyo. One time, may nagdulok po sa sakuya na nagpa-counsel. Nag-agrangay siya, kang gabos niyang kulog nin buot, asin experience siya, kumbaga. So sa iya po na experience sa iyang agom, asin sa iyang aki, binarayaan na po siya. Na ako man nga, Father, naglilingkod man, membro ako kang parokya. Hindi ko lang aram po kung ano talagang ginibo kay ning personang ini. But ako po, dainin na ikataram, digdi sa personang ini. Dahil po akong nakitaram, experience niya po ito. I was only there to listen. Baka po nakapagian man, tanagdangog ako sa iya. Pero po, pagkatapos niyang pagtaram, sabi ko, ano po tay, gusto mo pa man mabuhay? Nagtaram siya, opo ngaya Father, magayon ngaya mabuhay. Ang ginibo ko, kinudot kong makusugon. Kinudot ko. Sabi niya, aray, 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 aray. Tay, nyako, if there is pain, there is life. Dahil ta nakakamati ka pa, ninkulog, ika, pasalamat, tabuhay pa. Takunday ka na nakakamati ninkulog, tigba ka na, imbalsamado ka na, duman ka na sa Kampo Santo. And paklipas din nagkapirang aldaw, nagbalik po siya sa kuya. Ko lang kung anong realization niya, pero nagpasalamat. Inulit niya sa sinabi ko, if there is pain, there is life. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga. Kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon daggikan sa Ama. Bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kibiren Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagkikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin nagalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tinukduan kita ni Jesus na mamibi, ngunyan isaro ta ang satuyang pamibi sa pamibi kan bilog na simbahan. Hagadun ta ang tabang nin Diyos na satuyang Ama, sa lambang kahagadanan sa tong simbag, danguga Ama ang samuyang inagrangay. Danguga Ama ang samuyang inagrangay.
naan Santo Papa, ang mga obispo, asin mga padi, makautob kan sindang katungdan, ay balangibog, ang marhay na bareta sa bilog na kinaban. Mamibi kita. Danguga ama an samuyang inagrangay. Naanggabo sa gobyerno asin sa komersyo, maginguwa na makadulot din tunay na paglingkod sa gabos. Mamibi kita. Danguga ama an samuyang inagrangay. Na ang mga nagtitios maranga, ang mga naghihelang maumayan, ang mga duka matabangan, mamibi kita. Danguga ama an samuyang inagrangay. Nakitagabos na uya digdi, makanood na mamot, asin makapaglingkod sa kapwa, mamibi kita. Danguga ama an samuyang inagrangay. O Diyos, samuyang ama, arami na kami namumutan mo, minsan ngani kami masumbikal asin para kasala, mautob man lugod sa mo an sa imong kabutan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Idinudulot niya mo, anarakasin at tinapay, maning maging kakanon, pinbuhay na mayroon ka sa kurat. Idinudulot niya mo sa muyang dukhang pagkabuhay, nganing sibong warasan, kan kaginhawanin, Espiritu. Ako'y mong kagurangnan, ang samuyang dulot mo niyan, nandagan samuyang pagkamahal, sasahi mo asin sa kapwa. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sakuasinan sa indungatang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ang atang sa imo makamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato as sing kambilog niyang banal na simbahan. Ako ang kagurangnan an samong mga atang, nahuli kaiyan nahahaman an mga mamuraway nariribayan, tanganing kaming nagdudulot kan mga tinaumo, magkanigong sa imo mansana mag-ako, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, taas an mga puso. initaas binasa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Ito maninigawasin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan malalama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, an namumutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa mga balaog mong napatimasang mi, sa pagkasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kaiba kang gabos na Angeles asin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos ni mga upo. Ang langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan.
Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang mungkan sa imong espiritu tanganin para sa mo, maging hawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaw sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamukabos, asin mag-inom kay ni. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan baagwasin nanay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapangalan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayan. Sa kono, ikaw Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan dinapay nin buhay, asing kalising kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimayra kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simba na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girumdumas sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay nakan Diyos, San Jose sa iyang banal na esposo, San Rafael Arcangel, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na laing kasagkoran, mag-omosin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin na sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
ang mga nakakasala sa nguya. Asin na rin kami pagdaraan sa subok, kundi agawa kami sa araw mo. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Jesu Kristo. Sa imong kadehan, asin ang kapangyarihan, siring manon kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan ni kana nagsabi sa imo mga apostoles, katuinongan winawalat ko sa Indo, ansa kong katuinongan tinataw ko sa ino, ari pagilingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan na simpapagkanigua, na siya mapatuninong si magkaboronyog sosog sa imong kabutan, kana bubuhay sinagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuinongan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you. Poderokan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan at pinabar. Kaherapi kami. Poderokan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan at pinabar. Kaherapi kami. Poderokan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan at ginaban. Kawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladang kitang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bakwa kumaninigo na ikamagdago sa kuyang arong, alagad magtaram kasanasinan sa kong kalag, mauumayan.
pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday kumahimuan mong paglingkod sa banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagian sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ko simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot limpadi, na minaatang kan sa imong mamurawayon na aki, sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, iniatang ko ang sa kuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahira ko na Jesus. Tawan sa kalagkuan din katapusan mong tabang. Maawat ko ang espiritual magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig. Ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw badal kong paraligtas, na ikanagadaan para sa kuya. Makadan malugod ako sa kabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-urihi, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen. Awak ni Kristo, Amen. Sa puso nagpapasalamat. Ang sa puso mag-uumap. Ipag-uusipon, simong kagayonan, isasaysay palaungin, kagurangnan. Kaibat ako sa kaugmahan, sabay kita naglawot sa
Mamibi kita. Huli kaining mga sakramento kagurangnan, kaming nakisumaro kay Kristo, mapakumbabang nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya sa langit. Siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matuko po kita sa magkapirang paisi. Ang enot po ay ang second collection para sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Ang pandua, yung ang kalinigan kan sa tong simbahan. Padagos ang pangapudan kan sa tong parokya, sa kabos na mantiniron ang kalinigan kan sa tong simbahan. Kunigwa ka mong darang pinatusan ng pagkakan, dolce as in botilya ng Diyos, tubig as inibapa, di tabi ini pagwalat sa laog kan simbahan. Ang simbahan, harong nin kagurangnan, ang basura, itapok sa tamang basurahan. Ang pangtulo, a nationwide pilgrimage of the relic and image of St. Titus Brandsma. It is the defender of truth, martyr of press freedom. Analik as inimahin ni St. Titus Brandsma, padagos na pinaglilibot sa iba't ibang lugar digdi sa Pilipinas. Subuot magbisita sa iya, magpasiring siya sa Carmelite Monastery and Shrine, the Divine Mercy, sa Agosto 26 as in 27, 2022, asin sa St. Gregory the Great Cathedral, sa Agosto 27 as in 28, 2022. Ang pangapat, Divine Healing with Father Corsi Legaspi. But niya mo kawang imbitaran sa maabot na Agosto 30, 2022, alas 12 kanudto sa sarong healing mass, nagigibon digdi sa tuyang parokya. Dahil kaini kinakansilar ang misang alas 12:15 sa udto, asin alas 5:30 sa hapon, sa aldaw na ini. Ang ikalima, yung latest donors, salamat sa mga nagdonar sa nakaaging simana. Anonymous, tulong 1,000 pesos, duwang 500 pesos. Aneo Communities, 3,000 pesos. O Cueco Family, 5,000 pesos. Ligas Report Comitium, 200 pesos. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, ang satuyang Cora Parco. Salamat, salamat, salamat po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, iduko ang payo asin magagad din biyaya sa mahal na Diyos. An katuninongan nin Diyos na day matugkad kan isip nin tao magdanay sa indo mga puso asin isip, sa pagkamidbid asin pagkamot sa Diyos asin kan sa iyang aki, si Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Bendisyon ang lugod kamo asinan sa indo mga pamilya kan Diyos na makakamhan, Anama, Aki, Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po sa indo kabos and happy Family Sunday. Siring man sa mga nag-aantabay sa online. Good morning. Good morning, man, Father.